Maitei rory ndéve pehẽngue péina ko árape ñaime jevýma hína ñañomongeta hag̃ua Tupã ñe'ẽ rehe. Ha'éva hína pe añetegua ha upéicha avei pe tape ha'eñoitéva ha pe tesape añetetéva ñande rekovépe g̃uarã ha upéicha avei ñanepytyvõva ára ha ára ñag̃uahẽ hag̃ua Tupã Ñandejára rendápe ha jaikuaave hag̃ua chugui jahávo hína mávapa ha'e añetehápe ha upéicha avei pe hembiapo oukapy ohechauka ñandéve avei mba'eichaitépa ñande jaguata va'erã ára ha ára. Jatopa ningo jahávo hína ko iñe'ẽme ohechauka ñandéve mba'eichaitépa ko iñe'ẽ ñanepytyvõ ñandéve ha oipytyvõ pe itupaoguakuérape. Nde ha che ningo itupaogua añetehápe ñaiméramo Kirito Jesús rehe. Ha upéicha avei ohechauka ñandéve mba'éichapa ñane ikatu avei ñanemongu'e nde ha che jahupyty hag̃ua pe jerojy ha ñakaity añetete Ñandejára ñe'ẽ rehe. Ha añoiténgo ohechauka ñandéve. Ha mba'éicha ohechauka ñandéve? Pytu Porãmbáva rupive. Upéicha omombe'u ñandéve Segunda de, Primera de Corintios capítulo 2, versículo 10 guive ningo he'i, ko'ã mba'e Ñanderuete ohechauka ñandéve Pytu Porãmbáva rupi, pe Pytu Porãmbáva ningo oikuaauka opaite mba'e Ñanderuete py'apy pypukukuépe oĩva jepe. Mávapa oikuaa umi mba'e oĩva kuimba'e ha kuña py'apýpe? Ipytu Porãmbáva mante. Upéicha avei Ñanderuete Pytu Porãite oikuaa, oikuaa Ñanderuete py'apy pe oĩva guive. Noñeme'ẽi va'ekue ñandéve ko yvy ári gua pytu, oñeme'ẽ uvei ñandéve pe Pytu Porãmbáva oúva Ñanderuetégui jaikuaa hag̃ua pe jopói ha'e ome'ẽva ñandéve. Pe jopói ha'e ome'ẽva ñandéve ningo ha'e pe tekove opave'ỹva Kirito Jesús rembiapo rupive. Pe Kirito Jesús ruguy ñohẽ ñanderehe ningo ohupytyka ñandéve johéi ñane angaipágui. Upévare nde ha che ikatu ñañemboja Tupã Ñandejára rendápe pe Pytu Porãmbáva ha'e ome'ẽva ñandéve. Ha'e nde oikuaa, oikuaa nde py'apy, oikuaa che py'apy, oikuaa maymavaite py'apy. Upéva rehe, nde ha che ñahesa'ỹijo va'erã ko árape ñande rekove ha jaju Tupã Ñandejára rendápe, ñamombe'u chupe ñane angaipa ha ko árape jahasa hag̃ua hendive ha jahasa porã hag̃ua. Taupéichakena. Che angapy.